Nos ta hopi preocupa cu e desaroyo pa cu e relacion entre gobierno y parlamento. Nos tin un situacion caminda miembronan di parlamento ta haciendo mas di 500 pregunta, nos no ta haya contestanan debido, nos no ta haya contesta mes. Nos tin un situacion cu nos ta pidiendo varios reunion publico, openbare bijeenkomst, pa haya claridad riba un tema manera esun di Rijkswet. Reunionnan no ta wordo yama, ke men nos no ta hayando oido di e presidente di parlamento ni di gobierno. Tin un situacion tambe caminda varios miembro di e gabinete ta haciendo biahenan di trabou. Nos tin cu punto si berdad ta biahenan di trabou. Parlamento no ta wordo informa di e biahenan aki. Bo tin situacion caminda señora Gerdien Croes como minister di Enseñansa y Deporte ta na Hulanda na e momentonan aki. Nos no sa cu ken el a bay reuni, pasobra Hulanda na e momento aki no tin un gobierno, tin un gobierno demisionario. Hulanda ta den pleno eleccion. Prome Minister Eman a cancela su biahe, Minister di Finanzas Geoffrey Wever a cancela su biahe pa Hulanda pasobra nan no tin un counterpart, nan no tin un gesprekspartner pa papia cune. Anto bo tin un situacion caminda señora Croes si a dicidi di bay Hulanda. Nos no sa kico ta e meta di e biahe, kico ta e proposito di e biahe, si ta un snoepreisje ta, pasobra normalmente un gobernante ta bay Hulanda pa papia sea cu e Staatssecretaris of un counterpart, den e caso aki di señora Croes lo por ta un minister di Deporte of un minister di Enseñansa. Nos a conclui di loke e mes a declara den medionan di comunicacion cu e no a bay pa reuni cu staatssecretaris, pasobra ainda no tin un staatssecretaris apunta pa pais Aruba. E no a bay reuni cu e minister di Enseñansa, e no a bay reuni cu e minister di Deporte. Anto e ora pueblo ta puntra kico señora Croes como minister di Enseñansa realmente a bay haci Hulanda, pasobra nos no ta mira ningun sentido, nos no ta mira ningun hustificacion y nos no ta mira ningun proposito di un biahe di trabou cu a wordo cancela pa dos colega. Y bo ta mira claramente cu tin dos stroming den e gobierno aki, un driver ta bay links, un driver ta bay rechts. Un driver ta bisa, den e caso aki Prome Minister Eman ta bisa, mi ta keda Aruba pasobra no ta responsabel, e no ta hustificabel n'e momentonan aki haci un biahe pa Hulanda. Y di otro banda bo tin e Vice Prome Minister, señora Cruz, si ta bisa, ami si ta bay Hulanda y ora e bin bek nos lo mester puntr'e kico tabata e proposito y con e ta hustifica biaha riba costia di pueblo. Awo ta Aruba ta paga? Bon, den casonan di dienstreis normalmente ta pueblo ta paga pa e biahenan aki, ke men cada biahe cu bo haci pa trabou bo mester tin un meta, bo mester tin un proposito, naturalmente bo tin cu bin duna cuenta y e resultado di e biahe, ke men nos ta curioso pa sa den e caso aki si ta un biahe spirito, si ta un biahe fantasma, pasobra no tin un gobierno n'e momentonan aki na Hulanda.